АллахӀа бохуш: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». Хьайн охӀлане, хьайн доьзале ламаз де олуш, омра деш хила хьо, «واصبر عليها» аьлла дезаш дара Ӏарбойн маттахь. Амма хӀокхахь «واصبر عليها» и аларца, и цаьрга ламаз де, де цаьрга олуш, цу тӀехь собаре хила хьо хилар, «واصبر عليها» аьлча. Амма аято иштта ца бохура. Аято «واصطبر عليها» бохура. Цу юкъахь цхьа тӀо, цхьа элп совдоккхуш элира. МаьӀна хӀун дара цуьнан? «واصبر عليها», собаре хила хьо бохуш долу дош дахди АллахӀа кхин цхьа элп совдаьккхина, «واصطبر» аьлла. МаьӀна хӀун ду? Къуръан чохь цхьа а элп я цхьа а хьаьрк цхьа шашах нисделла ма дац. ХӀора элп, хӀора маьӀна, хӀора дош шен маьӀна долуш. И хӀора дош а шен меттехь шен маьӀна долуш. И дош кхечахьана дехьа-сехьа даккха йиш йоцуш, элп бен и дацахь. Къуръанан болх, цуьнан говзалла и доккха ду, иза кхуза дийцалур дац вайга. Амма кхузахь Ӏарбойн маттахь, жимма Ӏарбойн мотт бевзачунна девзаш дерг дош собаре хила бохучехь, «واصبر», собаре хилар ду. Окхахь «واصطبر» боху. ХӀунда? «واصطبر», тӀо сов хӀунда даьккхина кху дашна юкъахь? Цуьнан маьӀна, хьан шорта хила дезар ду хьуна собаре. Вуьшта аьлча, и ламаз де, иштта кхидӀа долу, муьлхха дика долу хӀума и далахь, и де хьан дуккха а баха дезар ду хьуна. И цкъа аьлчахьана паргӀат волуш вац хьуна. И хоуьйтуш дара. И маьӀна кхетош дара. И доьзал балахь, и бераш далахь, и милла валахь, ахь хьехар деш верг, цуьнга ахь цкъа аьлчахьана, цунна кхета деза, галваьлларг валахь, и цкъа дийцчахьана, и нисвала веза моттар, иза сонталла ю. Вукху агӀор аьлча, динах дерг ца довзар ду. Иштта дерг хуьлуш дан а дац. Вай селхана ма-дийццара, и тӀечӀагӀдо вайна хӀокху аято. И ламаз бен дацахь, бусалба динах уггар коьрта долу ламаз а цхьаьна хилча, цул лахара дерг ахь кхетте дуй, маьӀна ду цуьнан. Вуьшта аьлча, и ламаз а ахь даиманна а баха дезаш далахь, ламаз диний, ламаз деш вуй, ламаз эцний, рукуӀ нийса де, сужуд нийса де, масех де ахь иза, мила йиш де, суннат диний, ва иштта дӀа. И дерриге а бохуш, даиманна а хьан дӀакхехьа дезаш хилча, цкъа аьлчахьана тоьуш дац иза, ворхӀара ваьлча, кхачо йолуш дац, и пхийттара ваьлча, шовзткъара ваьлча, чекхдолуш дац иза. Даиманна а хьан и ламаз а цхьана дин бӀогӀам болу. И дитича бусалба хуьлий ца хуьлий, Ӏеламнаха къуьйсуш долу, къематдийнахь уггар хьалха хьоьга хоттур долу, и талахь, и чекхдалахь, хьан цуьнах дерг нийса хилахь, кхочуш хилахь, кхидӀа дерг хьан тардолуьйтур долуш, цуьнах дерг кхочуш хьан ца хилахь, кхидӀа дерг тардолуьйтур доцуш цу къематдийнахь. Иштта дӀадеха, ламазан меттиг бевза вайн. Аццул коьрта долу динах ламаз а аццул чӀогӀа юха-юха баха дезар долуш. Цкъа аьлчахьана, цкъа Ӏамийчахьана тоьур доцуш ду? Ду. ТӀаккха аццул уггар хьалхара массарел лакхара долу ламазаца дерг а иштта далахь, кхидӀа цул лахара дерг дуй до хьан гӀуллакхаший, хьан чуьра гӀуллакхаший, хьан Ӏалашонаший, хьан ойланаший, хьуна дан лууш дерший, уьш хӀетте а ду хьуна хьо кхета везаш. Уьш хӀетте а баха дезар ду хьуна хьан юха-юха. Ахь цкъа аьлча, Кхета ца деза бохуш дерг, ахь гойтуш дерг хьайн кхетам бацар ду. Цкъа аьлча тоъ ца деза бохуш дерг, ахь гойтуш дерг юха хьайн кхетам бацар ду. Иштта дерг хуьлуш дан а дац. Доьзал кхио гӀерташ хьо валахь, хӀетте а хьуна дукха чӀогӀа кхета дезаш дерг ду иза. Даиманна догӀуш хила дезаш ду лерга мехий. И хьайна нисдан лууш долу хӀума, и иштта делахь. И хила ца лууш долу, лардан лууш долу хӀума хӀара ма делахь бохуш. Даиманна, хӀара вай хӀунда дуьйцу аьлча, хӀара чӀогӀа коьрта дерг ду. ХӀунда ду я хӀун ду цуьнан коьрта хилар аьлча, цунах нийса ца кхетаро кхидӀа цу доьзал кхиочу ишколехь къаьсттина, доьзал ишкол ю, цигахь чӀогӀа доккха гӀалат луш дойту. И доьзал аьлча, хьан бераш хуьлийла уьш, я хьан хӀусамнана хуьлийла иза. ЧӀогӀа доккха гӀалат луш дойту, хӀокхунах ца кхетар бахьана долуш. Цуьн и собарех аццехь вуху, и оьгӀаз аццехь воьду. Цуьнан дойне валар аццахула, тохар аццахула, и кхидӀа дерриге аццахула. Ша дийца ма дийцинера, ала ма аьллера, хӀунда юха а олий. Цу тӀера хуьлу стеган карзахвалар. Ва хьо жима ма вац, кхета хӀунда ца кхета олий. Цу тӀера хуьлу цуьнан юха оьгӀаз эхар. ХӀусамненаца и далахь цхьаьна. Кхета ца динера хьуна, мигар дац ца аьллера хьоьга олий. Цу тӀера хуьлу цуьнан юха иракарахӀиттар. ХӀокхунах хьо хьой цкъа кхетча, тӀаккха хьуна хаьа, хьо карзахвийла хӀума дац и. ХӀокхунах хьо хьой кхетча, хьуна хаьа тӀаккха. И нисдан лууш долу хӀума и даиман дуьйцуш хила дезаш дуй. И хьайна дӀадаккха лууш долу хӀума ахь даиман лерга мехе догӀуш хила дезаш дуй. Ахь цкъа дийцичхьана и чекхдолуш даций, и хьуна адам ца довзар ду, адамийн амал ца йовзар ду. Адам иштта хуьлуш дац, адам ша адам дицлуш кхоьллина ду. Дицлуш кхоьллина ду. Дуьххьара кху адамийн АллахӀ кхоьллина волу да Адам вицвелла дина ма дара цо а гӀалат. Вицвелла, биира цо стом шега ма баа аьлла болу. Цундела кхидӀа цуьнан тӀаьхье ю иштта йицлуш. ХӀан-хӀа, йиц ма ло ахь бахахь, ахь адамехь хила йиш йоцург хилийта хьайгахь бахахь цу адаме. Хьайгахь а хила йиш йоцуш долу, я цхьанне адамехь хилла а, я хир а доцуш долу, хила йиш йоцуш долу хӀума хилийта бахахь цу адаме. Амма муха, цуьнан ницкъах дац иза. Цуьнан ницкъах дац и, цуьнан дан хӀума дац иза. Хаьа цуьнан и гӀалатло юй, и дан дезаш даций, ахь шена хьехар диний, амма хӀара хӀинца сиццара долчу хенахь коьртера иккхина цуьнан иза. Дели цуьнгара иза юха. ТӀаккха и адам дуй, адам далахь, и адам дицлуш хуьлий, кхеташ воцуш волу хьо, ва ас дийца ца дийцинера аьлла. Ва ахь дийцарх ца тоьа, дицло иза юха. Ва муха эзарза аьлча, миллионнуза аьлча дицло. Ва хӀинца дӀадуьйцуш лаьтташехь, хьо дуьйцучуьра сецца ца воцушехь дицло. Адам дерриге цхьатерра дац. Ахь дуьйцучу хенахь хьоьга и ладугӀуш ду, дац ма ду керла хаттар. Цундела и дийцар хьуна а ма дара хаа дезаш. Ахь дийцинарг цо кхочуш ца динехь, уггар хьалхара болу бехк ахь хьайн бан безаш бу цкъа. Цуьнан бале. Хьайгахь лаха дезаш ду ахь цуьнан гӀалатло. Ахь нийса дийциний теша аьлла. ХӀунда аьлча цуьнан хезаш доцу хан чохь бохург хӀун ду? Ахь дуьйцург хьан аз дуй, хьан звук-м дӀахезаш ю цуьнан. Амма цуьнан дӀакхочуш доцуш йолу хан юй, цу хан чохь ахь дийца дезаш дац, хьуна хаа дезаш ду. Хьайн дош меттиг ца йохая, хьуна хаа дезаш ду, хӀинца айхьа дийца ца дезий. Хьуна хаа дезаш ду, хӀинца айхьа и ма де ала а ца дезий. Иштта дех дӀа дуккха а ду цу юкъахь. Хьуна и олучу хенахь, цуьнга и кхочушдайта, айхьа олучуьнга, и хӀусамнана ялахь, и бер далахь, и доьзалхо валахь, цуьнга и кхочушдайта, айхьа муха ала дезаш ду хьуна йовза езаш цхьа меттиг бац, дуккха а меттигаш бу. Уьш хьуна ца бевза, я ахьа уьш тергал ца йо. Ахьа хьайна дага деанчу хенахь, буьйсанна 3 даьлча набарх ваьлча, Ахь хьайн коьрте деанарг матта тӀе деанарг дӀаолу, хӀинца эрна ду. Ахь мел чӀогӀа баьхча а. Шен хан чохь, шен меттехь хьан и ца нисделлехь, эрна ду, хьо мел чӀогӀа стаг валахь. Эрна ду, хир дац кхочуш. ТӀаккха и кхочуш хила хьо лууш валахь, ахь аьлларг чекхдала лууш хьо валахь, и шен меттиг кхача везаш ву хьо. Шен меттена собар дан дезаш ву хьо. Селхана вай дуьйцуш, юкъахь аят ма даладара, АллахӀа Къуръан чохь хьоьхуш дара вайна цунах дерг. «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة». Делан новкъа кхайкха ахь нах муха? «بالحكمة», хьикматца. А хьикмат бохург ду. Хьикмат — догӀуш долу дош догӀучу меттехь, догӀучу хенахь алар ду. Ахь аьлла долу дош, ахь бохуш дерг нийса хила а тарло. Иза хӀокху меттехь догӀуш хила а тарло. ХӀокхуьнгара гӀалат даьлла, хӀинца хӀокхахь ала дезаш догӀуш хила а тарло иза. Амма хан и хан яцара. ХӀинца ала дезаш хан яцара. ХӀинца хьайна мел луъу баха эрна ду. Хан, и догӀуш хан хила а тарло. Иза догӀуш дош хила а тарло. Амма хӀокху меттехь догӀуш дацара иза. Хьайна мел луъу баха эрна ду. Иштта кхидӀа. Цундела и ахь хӀинца ма де олучу хенахь, и хьан куьйга кӀелахь волу доьзалхо, 15-ра валла жима бер и бен дацахь, хьайн дош лардархьама, хьайн меттиг цу доьзалхочун хьалха ларбархьама, хьуна хаа дезаш ду, айхьа маца ала деза, маца ала ца деза. Цхьа кхечу агӀор масал далийча, дика кхетар ду вай. Хетарехь, массарна а девзаш ду вайна, доьзало нанас бохучул а чӀогӀох дас бохург до. Дой? А бахьана хӀун ду, ойла йиний аша цкъа а? Бахьана хӀун ду? Нанас бохучул чӀогӀох дас бохург хӀунда до доьзало? Мел чӀогӀа и аьлларг ца деш волчо а цхьаьна. Нанас 10 хӀума аьлча, цо цхьаъ кхочушдахь, дас 10 хӀума аьлча, цо цхьа пхиъ кхочушдо. Уггар цхьа аьлларг ца дечо а, масала. А бахьана хӀун ду? Да тухуш ву, да чӀогӀа ву, шога ву дац. Делла чӀогӀа шога наной болуш меттигаш ца хуьлу? ТӀаккха доьзалхочо аьлларг дас бохург чӀогӀох до. Бахьана хӀун ду хаьий хьуна? Зударий и шайн олуш долу дош мича ала деза, маца ала ца деза и лардар царна гуттар кӀезиг девза. Божаршна ма ца довзахь а, волий, и вай дуьйцург ца девзачунна а волий хаьа и меттиг ларбан. А зударшна гуттар гӀийла девза цунах дерг. Цундела цара и шена дага ма деанехь, дӀаолу цу доьзалхочуьнга и де. Цо и дукха бохуш, шен хан йоцуш, шен меттиг боцуш цо бохун дела, цу доьзалхочун аччий долу цо бохург. Цундела цо нанас бохург ца до. И нана хила тарло шога, и тухуш хила а тарло, дехчул чӀогӀа и доьзалхо ненах кхоьруш хила а тарло, амма цо нанас бохург дан ца до. ХӀунда? Бахьана и вай дуьйцург ду. Цо ша шен меттиг лар ца бина шен доьзалхочун хьалха. И олуш долу дош, и де алар, ма де алар, иза шен хан цуьнан, йогӀуш йолу хан лар ца йина. Цунах хуьлуш ду иза. Цундела кхунах ала гӀертарг, и бехк хьайгахь лаха безаш бу ахь, айхьа нийса аьллерий теша, догӀуш аьллерий теша, шен меттехь аьллерий теша. Хьайгахь лаха безаш бу ахь бехк, айхьа бохург ца динчехь. Цул хьалха кхета дезаш ду хьуна, айхьа цкъа де аьлларг, иза кхочуш хилла, Далла чохь дӀахӀоьттина хила деза ца моттар. Мелхо а хьайна хила лууш дерг, хьайна дӀадала лууш дерг дуьйцуш, хьоьхуш, олуш, лерг мехе дохуш, гойтуш хьайна тӀехь масаллица, иштта дӀа къахьега дезаш ду. Ламаз доллушехьа, ламаз, кхин цул лакхара дерг хьахо дан а дацара. Уггар лакхара долу ламаз доллушехь, АллахӀ: «فاصطبر عليها». И ламаз де олуша, дуккха а собаре хила дезар ду хьан, дуккха а собаре хилалахь. Вуьшта аьлча, дуккха а бакъ дезар ду хьуна хьан ламаз де. Ахь цкъа аьлча хьайна чекхдер дац хьуна 15-ра ваьллачул тӀаьхьа. Ахь жимчохь Ӏамийнера аьлла тӀера долуш дац хьуна иза 15-ра ваьллачул тӀаьхьа. И иштта къахьега дезаш ду хьуна. ТӀаккха хьуна цунах кхета дезара Къуръано хьоьхуш долу хьуна. И аса иштта йолуш меттехь муха хила веза хьуна хьоьхуш долу и юкъаметтиг, цунах ахь эца дезаш долу масал, хьуна цунах довза дезарг, ламазаца иштта далахь, кхидӀа ас хӀара дай, ма дай, хӀокху гӀой, вукху хьала волий бохуш, сайн гӀуллакхаш, дуьненан хӀуманаш дуьйцуш дерг, иза хӀетте а ду-кх тӀаккха. Иза хӀетте а ду-кх, цкъа аьлча кхочуш хир доцуш. Иза хӀетте а ду-кх, хӀара хьайгахь кхин ма хилийталахь аьлларг, я хӀара иштта кхин ма делахь аьлларг, цкъа аьлча кхочуш хир доцуш, иза хӀетте а ду-кх. Цунах кхета веза хьо. Цунах хьо кхетча, хьуна хьайна атта гӀуллакх лела. Эрна дог этӀар дац хьан, эрна чуьра вийр вац хьо, эрна девнаш, тӀемаш, эрна багетта дезар и дерриг ехар дац хьан. Хьо кхетча, адам адам дуй, ткъа адам дицлуш дуй. Адамица болх даиман бан безаш буй, цкъа хьехчахьана, цкъа аьлчахьана долуш даций. Цхьа программа йина, и Windows чу йоккхуш, и компьютер яций, я робот яций. Цунах хьо кхетча, тӀаккха хьайна атта хир ду хьуна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.